Ang mahisa to isumamadhaw nanu adide kakumi barakas tinaputi i ayaw o akong niyamsa matina mi puting say pakademets ku babalaki nu taw usaki zaya yo matineng misak na ku kakrit pitsakayan sumamat mi ala tu kilang ibu yo mi to ano ni sa maminsa patsacipat-cipat ano ni sa masa barung mahini ke barungan ni akong niyamsa. Oh, malalok mi buting, mahinipi butingan saya. Aku buting sa. Yo 4年级、5年级ka kusa. Pak naik kuzajan ba, cakap ini aja sa pakabayo kami sa. Kang hau maritem, mahniam ke akong niam sa. Tajak kami mi padang mi tiap na mahiza aja sikikai naik. Jojo, han mi jojo mi oisa sa tapabau kuawa angkat osa. Kadian ke akong niam tatay, sa izat ke wina niam tatusa. Tayo sa mirit na mo sa yadah ko puting sa sumamad sa na izaw ku kuliah ka usanan ya sa yawi na niyam sa tatusa sa kalala isang ani akong niyam sa matumas sa di mata hanya tatusa ay awi na niyam patalumayo mi puting sa mamal aku kebay niya misa puting sa hini hananay sa nika sumamad ay puting sa say tawasino ni mamimi pasok mi alat ya sa wata sungal ano ni tu cika sa pawali ano ni wata may sa utipus masa upo kaya buting sa itsaan tu ni nabay kinabuting itsa mukan kaya rasa hintsongmin ya ong hananay kami maakik palupa ano niyong pawali no ni sa ngay ceka ang tur sa nakupinsya nga pacika melawan ke bayi mata mak micuta sa pacika hari sa racun za ya ong tarik ke niza kulala sa tapu sa cumut ku bau sa kucirkai mi palum mi hisakya mi paanip mi langet buhatan niza sa pakan izo kutiti hawa na ya sa uza sa usa saya pi buting apa palaki na ya mi butingai ahiasa taiza ku mi paliwai wa mana muhmukan mahiza ku isu mamadai sa may sa na marok kay ka ku ayaw siya mikadabo ka sa marok misabuyo paluma tu kalitang paluma tu kuku paluma tu tuvah hatu izaw pida nae sa katanang patsakay hansa icing kway cira nae icing kway henan icin liam pai sampai sakay hantualay nae tu kya pida sa may sa izaw tu kya hulam itini na patiam isa katay ni tini patiam hansa kami sa ya ako akong nunyam sa atay ni tini kita isa ya wama sa tay ni satu kami tini sa simsi sa kakusa tanam kita patiam may melawang kutaw sa patiam sa ya aku pida kanimuci kutaw aja kita baruk sa naina pida sa tay ni tini ka kumisubay sa mariwah ka kuyo isang ku pisubay sa cima isubamadai sa kalatata sa mitatas yaw pensien uwe pusiyaw te ina tu kupida isan may sa ay kumahini ay nusipita ku taw mitsusingi sa apa mariwah ka kumiswa sa kay tu tinsuan ci iwasa mama hinin misuan sa pasupana uya tinsuan ci saya wa izaw tu isumamat ke tinsuan ci ananay sa uizaan sa simsim sa kakusa sa itsalang hanta misubay marok kita sa nae aku pita hamay ta pacici halsa pacici hanako siya angisan kaku itaw ya usahutin tapat ketsahutin sa sana pihak aku tinasantin sa may sa misa tanam kakuti ya kubuting mahini sa tanam kaku iso misanga-sanga misiusubay saya wayak patsakay itini sa santiaw ipay sa santiaw ipay yo sa cinin sa masa izaw sa tukupida sa kaicin sa may sa itiaw 50 块 sa to 几年一定要50块买着个pa hay tu ya ya naik ku tam daw itaw ya sa kahiza aiza naik tam daw pacici hanako zau tu ku pinsiang kami za tu ku pinan sa
Pacici hanaku nenek ku canting tau ya pacici ya hanaku kia fei sa piinin kapah satu sa itiaw ipay satu itiaw pas satu macakat namay sa itiaw pas chinian sa itiaw ipay sa tanga-sangasa satu aisa sa nanhiza anakku sa martep sa taisa tukaku i taipi miha tuku pulang hoi papipisay tu ni sangaan tu ya ucanan ku minsan namu uizaan katanya namu mipisay sa tu kya pulang hoi holian yam ja buting yo mi sakapah hai hau mata min kata ot hau chi pai kelen ku tam dau hwan sen Taiwan sen pulang hoi chi pan de sa nekapah ken hi anakku sa mata min kaku uizaan tu ku算迟早了啦，你也不定aku kina kiawa ni anak dia fui tanga sa isa sa ma uawa tu kumia isa sa pasubana anakku sa kapah tu isa ku pihia hanau misan sangwang tu isa sa kapah itu sa kina subai na wawa isa kia sa kaku isa iki tu ansa kapihini kita sa kahini kina buting anu ya kamaluk ibu yo ijo aku pida sa ta namahi sa ka kubisubay sa miha to ka kutina ka kanan na ya kubisubay ay tinisa miha to ka kutuka kanan ay ma hana ku zok pida ya na ku zok pida ya na ku ina cahutin sa nan suma matsa sa ay ka arasa ko ay sa manay tanga sa to ay sa kapa sa tuku ka uzip isaw na tini na mabulaw tay ni kami takmusa mi hadidi tu mi subay sa tangso sekasa kita kapah hadidi hansa zuma sa par kapah kato sa kutam daw sa sitan tu sa ayham anak kutam daw sa iso kutan sa umahini ay kuna sa kauzip nunyam nano ya ayaw yo sa ay chan utam daw hanan na yaw ala subay aras na ya tanga sa aysa asoan tu kulabang sa manay mahini sa adide han sa mahini ay kaya kinakawaw tuno mi subay isumama adide na kakutsan ni kasi atsawa sa na mamraw ku pa isingay ababaraki sa ito kaya imlangay sa aw-awon no babaraki kumaparaway isa sa aw-awon niya sa mamlawa ko ya ayaw sa ucana so mi ala tutu papahnu pazak kaya paparaki sa ano abibin tu kaya wawa sa supra sanzada kati sa umay sa ay kinababaraki sa kakuya ayaw sa imlang sa isang kap apuhan ni apo sa makapah ni makapayo kaya wawa anu imlang anu babalaki sa hinaawa so tumaparaway kaya bay niyam sa imlang tu sa anu imlang sa zato miara ka isa apapah mahisay apapah makawari ay ku hiya tawari ay ku papah usa ku alan kapat seba sa bisa usiyo te papah kaya papalaki ami ala papa nu pauli paza hangnya paza sa upapah paza sa uy no anisa tau cuy ho sa pispe sa ni pakutai te papahnya pauli nya paza kya cikawasa isa amahami sa papahno ni sa mamisa rotan tu no ni kya papahnya pauli anu mapazek tu ko ni sa supa ano ni sa pa isa kya pabalaki hindi sa kumimlaw sa may isa sa kubabarakin barakit kakusi atsawa tu kakusa isaw tu kuzazan tay sa ichirakayan na sa isaw kuzazan ti sa ibakong sa katabaki adi sa itsaan na mo tani ibakong micurir te pasangawan hati ni kya zazan sa okay sa nya pungkang sa may bakay ni itapiingan hini kami hang iriris niya bayo pakariris niya bayo katalaw ka mo nasa balakit ka ko sa katalaw ka ko inaya ito ay kepungkang
Lidi setiap tipidat nabuy sa kami sa ayaway matineng tu sa pitingir ko wa hulay balakit ka ko siya tawat ka ko antapakong anu panin husainin na tsay tabakong mahini ay kinakawaan misakay sa mansa tsay katabakong isaw kya sa santa cirakayan sa pakai zatu icirakayan tanen to iten amata baliki susa tasasa tasasa tangasa ihuling misakay maringato tumikay kay tebuyo tataruma doot to isaw tangasa iruma ano izaw pihat sa ngay hang sa mahiza sa 11 年 kaya sa kakaya ko awawa yan yung tsuhanap tatamahaw sa tsay ka ubisat han wabaraki tsay ka ala tsay ka takar sa mala han sa matsu isay isaw kaya awawa sa misyang panghwa tu kya makway atam daw sa mi aw tu wawaru kya ni awan ni sa Juni mi kya wawaru kya mi mahi akaw i hananay ta kya mi akaw i yakway ni sa ngaan sumamat sa mahinit pa nang sa mahinit ka kumabi sa rigita nuhni wawaru makakutakutay aditi haw kya zazan iza kya ising yanu parsohay i huling tay sa tizayo sa mimuku tu tipos ukup-kup ukalitan asa patsakay au sa paatsa saw sa itiza maara kya wawasa mahamin sa maara takar sa pakalahok temi hay ihuling sa patatiku daruma kami sa ya saya wawa sa mariwah ka kumi avivi ya ma na itu ku itselang sa ya kya kupit ma ni ukupit sa pakabe hanti sa isa ku simung mi kuyu tentu taruma kya wawa sa itu ka ujib kangkang cu isoy sa bilali uto sa imlang sa laung ngai satu sa ay tatsuah na ipaising na ipaisingan na tia wawa usinin tuyo tau ya sa ya saya wina niya atsawa niyam sa misa pala isa kya wina sa zakya pauliin kusa ni palumaan sa hinaalahan zakya paza mi pok sa aisan sa alan zakya wawa sa patos to sa iza ipaulian tapangan sa pauli kya wawa sa hatu mausip sa malalutong sa to sa ano mahinay ay sa tabaki ko ising sa akapa to aisan yadah to ko mapatayay marih to ya ayaw masadaya bay niyam haw 40几岁 mapatay to adada kubili sa ay so pa ising sa yahyaan to no mapalaway sa ito kakapa ipihadsan to akay o ay chen to hanu ay za ay atam daw isumamaday marih to ay chen san sa matanas misad ko ngelo sa to kita to sa ay niyam awina mi chuma kung utamama mi tipot haw 40几岁mo tu kya bay niyam haw ay so pa ising sa mahiza ay ko ising mauzi to isaw mahiza ay sumamat na ko ising hiza sa katuod ko mapalaway sumamat chima to aw na ay zamay akay kapagkapasa hiza hani mi puh to yan paza ni papahnu pas mahiza ay kuni kamlawa ko isumamat tuno paisingay na iway ya pungkang haw katuod to kumitsuri raisa katalawan isaw matalaway manaay ami apat tuwa hisa-hisaan ami siket tu sana sa hisaan mikabit kulimay ta mitsuri te pungkang katalawan ini hasaw pa o kailabu sa tik sa to bapatay sa so mana ay to ano ada kung ipan inuwawa sa usana sa ada ko ni pa ada kung ipan sa kirim sa babala kitulutok o cimang kumati nangay alam no ni kulutok sa tuk kanoh ni sa tuk kanoh ni sa ya la cerat ni sa kami pasisitan sa ingipan sa ya kabi ni sa anu wawa sa salamin na ni sa tapakan anu ya babalaki sa ano akanap mahitsay kesa payo cimang mati nangay paok-okan
anu mapulin haw mapulin sumama di awamat niyam sa simong kya awamat niyam pito alamangan kaya sa pa yuyo sa alan sa anu isaw tuku mapirtay kukuko malbawa ay kukuko kiriman tunutaw kaya awamat niyam sa mi ala pito isaw kunabay tayo sumamat sa ay tuktukan niya mi tuktuk sa tuktok kanza sa maminsa tijan saya macam usawang hananay manu bapalaki semua masa cepet aja mi cepet sa ya salam sa pakanan niza ialah cerat niza sa icok ada da isa patapet hanza sa sikat niza hiza sa Anu mahanya gua anu ma surarisan mapasal surarisan harus anu surarisan sa hijan alam ni ku jaman na iso ku pingkoy kau nga ay lalu betul ni ku sasubin sa pahini anu aku ti kuwa sa pahini anu ni sasubin asali maacak lalu betul pahinin asali maacak pahinin anu tulutuluk sasubin sa pagkaputak-putay mamlaw ay ako semahini sumamat kupian baparaki naik ku ising anu matara anu maizang ulutuk magkumkam anu ni kulutuk sa patupita anu ni kananu katararan at papaknulalitat ngayon papaknulalitat ko alam ni misuprit kam ni sa patupita ni anu matalayo yang kakanan ni katararan kami alutuk jatuh kaisang sa itu tabunto ni amaduka mahiza an mapirtay kukuko mahiza ya pihan ya wamat niyam anu imlang sa paano pa za pohon tunog kirim tugtuma palaway papo ay isumamat isawuto yo isawuto mita sa isumamat sa sipidas kita itinito tuya tusa hisan no ising ayaw yo isaw to ko ising mi hiya sa nanay matsad u ifang tsena hananay ay sa tuduhanay kahit ano ni mini sa hisan no ni agya hanaw itiniyaw isaw kapit dats itini nihian ta namihi ay to sa isumamat mahiza ana ay kapit dats ay kisupi ta ifangchan sa nay nuhulam ay za hindi upaparaki ayaw haw hindi haya sa kakuni matinang at sa misa hitsa na ku isin makapahay kapahyo saya kadamat sa mapatay ito isa